رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقل له أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا لعلكم ترحمون. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم قوي الإسلام من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وسلم على محمد واحببنا منك الخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبدك رقا وأنت لم تزل لذلك أهلا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ma'asyiral hadirin, jamaah salat Jumat yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di siang hari yang penuh dengan keberkahan ini di bulan Ramadan, marilah kita senantiasa untuk selalu meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan takwa yang sesungguh-sungguhnya, menjalankan segala perintah dari apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tentunya tidak lupa kita sempurnakan dengan sunnah-sunnah Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah apabila itu kita kerjakan semuanya, kita lewati bersama dengan khusyuk, maka insyaallah kita akan diberikan kebahagiaan dunia wal akhirah ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, kemuliaan demi kemuliaan tercurah kepada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meski kita berada pada urutan umat yang terakhir, tetapi tidak mengerus kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Tidak lain karena kita bersandar pada nama besar baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk di antara kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita adalah yang berkaitan dengan bulan Ramadan yang saat ini kita lewati bersama. Di dalam sebuah kesempatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, telah diberikan kepada umatku di bulan Ramadan 5 pemberian yang belum pernah diberikan kepada Nabi sebelumku, yaitu yang pertama, pada awal bulan Ramadan Allah Subhanahu wa taala melihat umatku. Siapa yang dilihat oleh Allah, maka dia tidak akan disiksa untuk selama-lamanya. Kemudian yang kedua, bau mulut orang yang berpuasa di sisi Allah Subhanahu wa taala lebih baik dari bau minyak misik atau minyak kasturi. Kemudian yang ketiga, para malaikat memohon ampunan untuk umatku siang dan malam. Dan yang keempat, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan menjaga surganya, dan Allah berkata kepadanya, bersiap-siaplah dan berhiaslah kamu untuk hamba-hambaku. Mereka akan beristirahat dari kesulitan hidup di dunia menuju tempatku dan kemuliaanku. Kemudian yang kelima, pada akhir pada bulan Ramadan Allah mengampuni dosa-dosa mereka semuanya. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, terkait hadis di atas, Habib Sunnah bin Ali Al-Qurus dalam bukunya Al-Baydul Ghaliyatul Asma'an fi Tazawud lil Syahr Ramadan, beliau memberikan keterangan lebih lanjut. Pertama, yang dimaksud pada bulan Ramadan, Allah melihat hamba-hambanya bahwa betapa mulia dan berkah malam yang satu ini. Seperti kita ketahui keberkahan pada awal keadaan, sebagaimana sabda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, berikanlah keberkahan bagi umatku di pagi harinya. Maka dalam keadaan yang sudah dilimpahi berkah dan kemuliaan ini, ditambah dengan Allah Subhanahu wa taala melihat kepada kita dengan pandangan kasih sayang, pandangan kelembutan, pandangan cinta, sejalan dengan sabda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lain, permulaan Ramadan adalah rahmah. Ramadan awalul rahmah, yang paling sebagai ulama ditafsirkan sebagai malam pertamanya. Kemudian yang kedua, yang dimaksud bau mulut orang yang puasa lebih harum dari minyak misik atau minyak kasturi. Hal ini menyebutkan beberapa pemahaman. Satu, Allah akan memberi pahala atas bau mulut orang yang puasa jauh lebih baik, jauh lebih banyak dari pahala yang diberikan kepada orang-orang yang menggunakan minyak kasturi yang saat itu hendak melaksanakan sholat Jumat dan hendak melaksanakan sholat hari raya Idul Fitri maupun Idul Adha. Bahwa bau mulut orang yang puasa yang harum di sisi Allah itu digunakan oleh malaikat sebagai pengharum diri mereka. Mereka lebih banyak menggunakan bau mulut para pengamal puasa sebagai wangian daripada menggunakan minyak kasturi.
Allah memberikan balasan di akhirat. Allah memberikan balasan di akhirat dengan mengubah bau mulut orang yang berpuasa lebih harum dari minyak kasturi, seperti halnya bau darah para syuhada. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Kemudian yang ketiga, kata Habib Sultan bin Ali al-Idrus, yang dimaksud para malaikat memohon ampunan untuk umatku siang dan malam, hal ini merupakan bentuk penghormatan kepada orang-orang yang berpuasa. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada para malaikatnya untuk memohon ampun buat mereka. Bahkan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad disebutkan ikan-ikan di laut memohon ampun, memohonkan ampunan sampai mereka yang berpuasa itu menunaikan buka puasanya. Anugerah yang keempat, yaitu Allah Subhanahu wa taala menambah keindahan, kenyamanan dan kenikmatan khusus bagi orang-orang yang berpuasa. Kelak orang-orang yang berpuasa akan mendapatkan apa yang dijanjikan untuk mereka. Ia sebagaimana dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang disyaratkan di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Kulu washrabu hani'an bima aslafuhum fil ayyamil khaliyah." Kepada mereka dikatakan makan dan minumlah dengan nikmat karena amal yang telah kamu kerjakan pada hari-hari yang telah lalu. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Yang kelima yang dimaksud Allah untuk mengampuni dosa umat Islam pada malam akhir Ramadan, yaitu hal ini memberikan petunjuk keutamaan yang terkandung di dalam malam itu. Malam yang penuh ampunan dan malam yang penuh rahmat khusus untuk umat atau tercurah sangat-sangat deras bagi umat dari Nabi Muhammad SAW. Di malam terakhir itu kita bersama-sama, kita mengumandangkan takbir, kita mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, Allah Maha Besar atas semua nikmat yang Dia anugerahkan kepada kita, salah satunya nikmat bisa menunaikan puasa dan ibadah lainnya. Di malam yang terakhir tersebut, ketika kita memasuki malam Satu Syawal, para syaitan akan berteriak, akan menangis histeris karena melihat semua dari umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menunaikan puasa 1 bulan penuh di dalam bulan Ramadan akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dosa-dosanya. Seperti sabda dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ramadan awwaluhu rahmah wa awsaluhu maghfirah wa akhiruhu minan." Semua hamba-hamba dari Allah Subhanahu wa taala yang menunaikan puasa di bulan Ramadan, ketika memasuki bulan Syawal semua akan diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana sabda dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Barang siapa barang siapa yang berpuasa di Ramadan imanan wa ihtisaban, dengan iman dan dengan bersungguh-sungguh mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, maka akan diampuni segala dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah khutbah Jumat yang sangat singkat ini, semoga bisa menambah semangat kita dalam berlomba-lomba melakukan kebaikan hingga kita masuk di surganya Allah Subhanahu wa taala yang menjadi tempat kita kembali kelak. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr innal ladzina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد
وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتقترب بها الوصول على آله وصحبه ومن إليه منسوب. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وقد فاز المتقون. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات وقاضي الحاجات. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يحفظكم في العدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولا ذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله